comot o. Na you I dey find since all this day. Na you I dey look for. I dey look for you sotey I don beg God make God help me find you. And see now, God don help me find you, biko. You know wetin? That drug wey you know, make you help me. This one wan disgrace me. I know say God no go let this one disgrace me. Na disgrace wan disgrace me as today. But I know say na you God don send to me. Na you go help me out of this solution. This problem now, na you go find. Madam, shut up! Madam, shut up, make I hear. Shut up first. Hey. The one wey dey vex me be say anyone wey you talk, you go call Jesus put, you go call God put. No be say every time you go carry this pikin come, every time you go carry this pikin come, make this pikin dey do anyhow. Eh? You dey introduce this pikin give bad, bad, bad people. After now, you go come meet me. Shey you don see your life? No be shey you don see your life. The medicine wey I give you for this pikin 2 months ago, when you comot pregnancy, you never pay. In fact, pay me. Then na the cloth wey you dey own now, na that cloth go pay you. Oya, hold am make e pay you. Madam, pay me now. All the cloth, make the cloth pay you. Shebi na cloth go pay you. Hold am make e dey pay you dey go. Make e dey pay you dey go. No, no be say I dey fear you. Come on, come, no be to beat am o. No be say. Madam Caro, you never hear my story with the spirit. No dey beat am o. No dey beat am before you kill. What kind community be? See, this community wey I come like this, all the way from Panya, una no go make heaven. Anybody wey dey this community, both the one wey dey inside belle, the one wey dem don born, the one wey old, the one wey dey middle, the one wey dey average, short and tall, all of una no go cross. Make I see anybody wey try am, try am cross heaven gate. Make I know why. Una no get sense. Una no get sense for this community. Na me una dey, neighbors. No, neighbors. Okay, neighbors no dey. I bin wan tell your neighbors wetin you dey do. Caro, na you be the CWO chairlady for una church for Saint Anthony. I know. You dey here dey spoil your children. You go give them belle, collect money. You go come in Nurse Teresa. I go put am. After una go tell Jesus say na me dey do the abortion. All of us, we go kwanta am. You don dey. Shebi, wait. Madam Caro, wait first. If I leave these children here, Madam Caro, this Hello, my good neighbors. Nurse Teresa dey hail una hi. Hello, my good neighbors. Nurse Teresa dey hail una hi. Can we be good neighbors? Nurse Teresa dey hail una hi.